Phaidi, phaidi, oro ta khe chwng bike risinai oro. Vlog phaidi. 26 Asarambari kendroni 26 nombor polling booth no bwchalaijak. Tabukno chini chongmarini kokpirmung pandabo paikha, khub kaham khe paikha. Boktobyo narakha aro chini Mohila Bodolni Central Vice President Madam Binamala Debbarma, aboni ulo chini boristho leader ebong borom gwnang MDC Uncle Ananto bobo khub mulloban boktobyo rwkha. Ses meso angbo ma rwkha haise boktobyo, karon ang riya khai wngya hwnkhe angbo ma rwkha. Tabuk o booth committee o chwng bwchalai booth office bo udbodhon khlaikha. Mo khub lucky booth office ni chongo, karon 26 ni 26, abo kom ya. Lucky. 26 ni 25 ya, 26 ni 26. Ebong borok khai sao chini oron borok rok thangnai ADC, obo chwng aswkno vote rwkha, kukubuino abo, karon rwkha no vote borok aphuru. Tarpore parliament o Kumari bwchaphuru bo borok bipul babe vote rwkha. Aboni slai phano teibo vote percentage barenai. Borokni abono kok. Borokno belai chwng hambai ma yapharo, aswk naithok khe borok booth office tangkha. Ebong warrior rokni tamo samung aborokbo tini salaikha. Oro kuno dhoroner booth dokhol kuno party ni pokkhe kebo khlai manglak, chini warrior rok khub socheton tongwi samung tangnai borok. Anaros symbol o vote ridi, nogo nogo thangwi borok kintu prochar prai pairoron dige thangwi tongkha, tei philsa dui charge rwnai borok tabuk. Ek charge ses, dui charge rwnai borok. Nirbachon tongkho, tabuk tei 6 din ni moto chini prochar tongkho. O 6 dino tin charge de rimanno chini chesta tongnai, nogo nogo thangnani. Jotono belai hambai, anaros o vote rwui jotono chwngno kwplai khlai di. Tipra Motha ayuk lok thung, Bubagra ayuk lok thung.